Eritrea neri na mura na inde nigongo cha ukumanyanga ase chisemo cheto cha gusi magega y'abarundi abechi pigipigi kurwase ebunge ya Nyaribari chache weso kiabuo ritukoria mwisonde na kwemurunganeria ochia ase oyo okaboririe kirogo kyobo chumbe okorokwanga Kenani na epare korwa buoye gosegotirimbwa korwa keumbugo chia ariondonga eyo ekubwatania enchere kogenda mwaye nigo etarosirie dikarabati asebono abande besokire gosekyombekia abamenyi bande kuruchinseme chibesokire ase okomwegerera Kenani asogotebanga abo bari kumwemurunganeria na kumusaririeta n'abantu batumirwe asebono batebirenga babaire chinsa emerongene nenye kurika arirube ryogosaba mabera na kurusia engane yo kumusariria erieta oyo kaburirie ekirogo kyobo chumbe omoske Kenani asama leta ngoro kupita mayoyo kuru Nyaribari chache etota ete kogikeri ektando kerikia betega bagote angu Mheshimiwa James Kenani otichire para nga Mheshimiwa James Kenani otichire para nero kare gosalie para eyo ego chiboye nando kare gosaliria bananchi epare ego chiboye tware kuboriga Mheshimiwa James Kenani tamenye tinkagaiga amenyete ga Nairobi amone familia yae abantu baruro yase barure goche kumusaleri erieta kubwa mono na abantu bari barorekanete gali media kumusaleri erieta mbarenge Banyaribari abande mbarenge koruke umbu abande baruete korubirongo abande chinsemo chinde tokuboriga Mheshimiwa Kenani naganeti esiko yae ekere mogotebanga achangeru chibesa abekeri karabati Mheshimiwa James Kenani nechibesa chimuborete Mheshimiwa James Kenani obeire Kenya Commercial Bank obeire umwarimu okorire gasi oborire obochumbe bwa Nyaribari chache no deputy governor Mheshimiwa James Kenani ebagotebanga naki osinyiru Mheshimiwa James Kenani na Banyaribari batebete naki gaki omuntu urakonye Mheshimiwa Simbarati Mheshimiwa James Kenani Mheshimiwa nabwenda tajangiru chibesa toko baboriga abantu baminto bari bakoreta amanganari omo contractor orengega na bari atumete etobwenerete asabo kwabera onye tari go sabo kwabera ntuntore tayare kwanda koti atotebingangia gusarira James Kenani kabere Mheshimiwa James Kenani na abegete rikarabatiri are kwanda bwoye omochumba betorra karirusi okoba yage siasa rikarabatiri are gochiera bwoye bachakire bono bakumurigi siasa koruganaga egere bataete korusi James Kenani ase oboroso Mheshimiwa James Kenani no muntu orane stopepo mutanyare ko bamokorusi mutanyare ko bamokogikeri orio korete igo kiagera ntuba maete twakoire 24 hours onyare ko bagogo record statement na ko withdraw information eri kwabegete kwa tebeti amura banyare ko babago salary Mheshimiwa James Kenani erieta tosire bono mogo tebango Mheshimiwa salary para kwa ndia be contract salary para nande gento kene nkobori Mheshimiwa monga natenete kero kubeka makarabati tari ngatoge togo kirigaiga tari nyangi torigaiga abantu baminto tigomugambi asikugosenga sikomugambi nande musike ekekore giakorekanete bantu bagosaria Mheshimiwa James Kenani rieta twagikire twarikanira sona baminto asamarieta Daniel Mose bantu baminto twachiraiga sengenjo yake kora tuigweta ase media gegokwananga Mheshimiwa James Kenani osalirie para mangana bina batogejeti bagotebanga osaliri epara terigoeteka intwe epara iri no togweta Mheshimiwa Kenani tarasali para erieta bataite kumusaliria esengenjo yechikura bono tokoboriga epara Mheshimiwa tari arotenenerete kobeka makarabati Kenani arotenete kobeka makarabati kuna makarabati kera national government barosie pareria babekeri karabati barosie senjerere ndonge mubasa gusaririo Mheshimiwa erieta nando Mheshimiwa n'umuntu ole genuine tomaye tokwende kanisa ogokora emirimo yaye buya okonyira abantu abange okorire ebintu ebiya igamba ngana yo kumusariria erieta aitwakanire gosabona